Guten Morgen, maayong buntag, buenas dias, alisus amin. Lami di kayo atong pagmatakarong buntag, guys, kaya tanawan ninyo. Lami pa kayo ang sidlak sa adlaw. So karon mga guys, ubanimin ninyo no, daamong chikiting sa iyang second day sa iyang lakaw-lakaw. Ato'y lagi ning inaron og lakaw guys kay ingon ko last time, hapit na ni mo eskwela. Narami diri sa park guys, to rin sa among balay. Hello guys, so we're here at the park. It's just 3 minutes away from our house. The weather is fine, sun is shining, and Sandra is enjoying the weather, of course, as well as the park itself. So nice here, though it's a little bit cold. Temperature is around 7 to 8 degrees Celsius, but we can manage. So see you, Uki. So guys, diri na ta sa last part, iyang pinakapaboritong dulaanan diri sa park, way lain kaninduyan. Ganahan kini siya ani guys. Og maura to kay di kapoy na ang among bata, hinahini na taguli. Salamat kay guys sa inyong paguban. Kita na pud ta sunod, amping mutanan diha. 1, 2, 3, okay.